Kuro norok nugi mamekina omangplino onno khukno onno khuk bahai moki borok tongjane no khukda norok kaham kaina nugi mankana sungjara jotono naithok tongthokai tongnani musungo haifano naithok tongthokai tongnani hingke rangri bo nango noro onno kuno nugi belaikeno nugi bukhani mukti klayano omo wngkha Omorpur buka hasini purbo sorbong gamini Asha Chandra parao onno phangni mung wngkha Gopal Deborma tei boni logi soni mung wngkha Joybang Rungriya bo mokol nujia ja mokol nuya khunphano busani bagoi mokol nuya tutino mai mui songoi toni jau tei mokol nuya tutino haksani tui naharnani nango tam khlaisala jasnara tam tini khlaisala di ja pro bor nok nukungo chanasi mai kri som kri mosor kri nang sarkari nok rok maya khura tong tam tiket khare kmasin jaga tongne ma tonga oro jau mahika toma koibo sungkhanara hapani bukhuti khungsa nok manphano nukungo busa hamyani bagai Khuklok rakla. nok manphano annok tongpine pharene busani sakha sarkari manai nok rok mare man belakina norok nukai kharak susu nangan nok chikon cha chukru kukai nok ungkha sila phila satuni nin chara rok khro busu to nung mai mang na to Ang bay tao bola lại mamayak kang nin busani mung khai tao bo ka gupal à kang ke su thamon ta nung mokol no nge no yang ke na thajing bahai ke mami songna nai tong kha hai ke na ma so no nu ya te te na te hai ke te bu ma khau ja wo ko na te hai ne bu kri ja ke ke nung tui ke boro ni na sha ro do gan ga na ni pa ko na ku go lama rok bahai ke sino hai no anta so bai ma thang ja ta nge muyo somosori phruke bahai ke risa o jong tim anta so ma ri ja ta buti ro ri bate ke ru na tao be ma kre no so kre ke se ma sa na ni nogo tini diboni chanan mai rok to de to bro tong nai ba tini dibor ka tam song chanai lai thong ba alu tang phasana bu godok ro chanai na brem bu toy be nai ki cha na ka ber mana khre mosokai no so bo te ke som rok te de to no so bo se sa ni ni mung khai jeng gong lo riang de nin kamini mo te sarang ja ro ke nin tabu po jaga tong ma jaga ni mo a ko no te sarang ja ro Omun nung pamun si. asa ko no para nin bu sai tam khai hajira ro thang sa tong ja ta tini re bio jaga thang bo samung kanya tan tini eng blong go samung thang ba ga se na ni